Wehehe, lihat teman-teman, ada benda-benda yang berwarna biru. Wadidaw, berwarna biru semua ini. Coba kita lihat dulu. Wah, ternyata ini lumpur. Wis, berlumpur ini. Widih, ini ada keranjangnya. Kita kumpulkan saja ya teman. Habis kita kumpulkan, lalu kita bersihkan. Wadidaw, sangat kotor dan berlumpur ya. Widih. Wah, ini yang terakhir. Oke teman, mainannya telah kita kumpulkan semua. Saatnya kita bersihkan. Let's go teman. Oke teman, di sini sudah ada air bersihnya. Kita bersihkan ya. Wah, kita bersihkan yang ini. Wadidaw, lihat ternyata ini mobil balap. Wih, mantap. Oke, kita lanjut lagi. Wih, hampir bersih. Wah, sudah bersih nih. Yang ini mobil Pak Polisi. Wah, mantul. Mantap betul. Wehehe, lihat yang ini pesawat terbang. Wah, mantap sekali. Gokil. Wehehe, kita lanjut lagi. Wih, hampir bersih ini. Wah, sudah bersih. Ini mobil ambulan untuk membawa orang sakit. Wah, gokil. Wadidaw, mainan apa ini? Wah, ini palu Thor, palunya si Thor. Wih, keren sekali. Wadidaw, lihat yang ini forklift. Untuk mengangkat barang di gudang. Cihuhuy. Wis, oke bersih nih. Wadidaw, lihat ini tank baja. Wah, keren. Wadidaw, yang ini temannya si Tayo, si Rogi. Halo Rogi. Wow, mainan apa lagi nih? Wih, lihat ini school bus. Wadidaw, keren sekali. Wadidaw, lihat yang ini bus tololet. Wah, keren sekali bus tololetnya. Wadidaw, lihat yang ini motor balap. Wah, mantul. Wadidaw, lihat yang ini truk molen. Oh no.
memadukan semen. Wah, mantul. Wih, lihat ini Spider-Man. Wah, mantap sekali. Wadidaw, lihat yang ini kereta api. Wah, mantap sekali. Wih, lihat yang ini damkar, mobil pemadam kebakaran. Wow, mainan apa lagi nih? Widih, lihat ini truk tangki. Widih, mantul. Wadidaw, lihat yang ini beko eskavator. Wah, mantul sekali. Wah, lihat yang ini. Wah, alat untuk mengiling aspal. Wah, mantap. Wih, lihat yang ini truk pasir. Widih, keren sekali. Wadidaw, yang ini tungtung sahur. Wah, mantul. Wadidaw, yang ini bulldozer. Wadidaw, mantul-mantul. Ini yang terakhir. Widih, lihat yang ini ular. Ular mainan ya. Oke teman, mainannya telah kita bersihkan semua. Sudah sampai di sini dulu ya. Jangan lupa like dan subscribe ya teman-teman. Bye bye.